לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו ברכי נפשי את אדוני ואל תשכחי כל גמוליו הסולח לכל עוונך הרופא לכל תחלואיך הגואל משחת חייך המעטריך חסד ורחמים המשביע בטוב עדייך תתחדש כנשר נעורייך עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים יודיע דרכיו למשה לבני ישראל עלילותיו רחום וחנון אדוני ערך הבית ורב חסד לא לנצח יריב ולא לעולם איתו לא חחתנו עשה לנו ולא חבונותינו גמל עלינו כי חיכבו השמיים על הארץ דבר חסדו על ירעב ירחוק מזרח ממערב ירחיק ממנו את פשענו כרחם אב על בנים רחם אדוני על ירעב כי הוא ידע יצרנו זכור כי עפר אנחנו אנוש כחציל ימיו כציץ השדה כן יציץ כי רוח עברה בו בינינו ולא יכירנו עוד מקומו וחסד אדוני מעולם ועד עולם על ירעב וצדקתו לבני בנים לשומר בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם אדוני בשמיים מכין כיסאו ומלכותו בכל משלה ברכו אדוני מלאכיו יבור רוח עושה דברו לשמוע בכל דברו ברכו אדוני כל צבאיו משרתיו עושה רצונו ברכו אדוני כל מעשיו בכל מקומת ממשלתו ברכי נפשי את אדוני מזמור לתודה הריעו לאדוני כל הארץ עבדו את אדוני בשמחה בואו לפניו ברננה דעו כי אדוני הוא אלוהים הוא עשנו ולא אנחנו עמו בצד מרעיתו בואו שעב בתודה חצרותיו בתהילה הודו לו ברכו שמו כי טוב אדוני לעולם חסדו ועד דור ודור אמונתו